درس اليوم هو درس lexique، صفحة 98 من كتاب Mes apprentissages en français، cinquième année de l'enseignement primaire. Donc نقراو النص ونشوفو ما هو الموضوع الذي تتطرق إليه مادة lexique في هذا الدرس. J'observe et je découvre. ألاحظ وأكتشف. Voyager, c'est se déplacer. يعني التحرك أو الانتقال. Aller à la découverte d'autres lieux. نحو اكتشاف أماكن أخرى. Pays ou continent. دول أو قارات، كالقارة الأسترالية، القارة الأمريكية، قارة إفريقية وغير ذلك. C'est partir à l'aventure en train. أشنو c'est partir à l'aventure؟ إنه المسير في المغامرة أو بالمغامرة. En train, en voiture, en caravane, en avion, en bateau, etc. Quand la destination est choisie، يعني ملي المكان المقصود اللي بغينا نمشيو ليه، المقصود، مثلا بغينا نمشيو لشمال المغرب، جنوب المغرب، بغينا نمشيو شي دولة أخرى، بغينا نمشيو شي قارة، هي تتسمى المكان المقصود اللي قصدناه، déjà اختاريناه. Il faut organiser le séjour. ما هو le séjour؟ C'est يعني إقامة مؤقتة. Préparer le passeport، جواز السفر. Demander le visa si nécessaire، يعني بعض الدول يطلبوا التأشيرة. Acheter les billets d'avion, tickets de train et réserver selon ses choix et moyens dans un hôtel, une auberge, une pension de jeunes, etc. غادي تحاولوا تقراو تكملوا النص، OK، ونشوفوا direct الاسئله باش ما نطولش عليكم. شو je retiens؟ نشرحوا بعض المصطلحات. Les mots ou groupes de mots qui te font penser à un même thème forment un champ lexical. حقل معجمي، يعني كلمات أو مجموعة من الكلمات اللي تيفكروك أو اللي تيربطوك بواحد الموضوع معين تتسمى واحد الحقل معجمي. Ils peuvent être des verbes، يقدر يكونوا أفعال، des mots، des noms، يعني أسماء، ou des adjectifs، اللي هما صفات. Pour le champ lexical du mot voyage, par exemple, on retiendra voyage, découverte، فاش تنقول اكتشاف عنده علاقة بال voyage، بالسفر، souvenir، تذكار أو الذكريات، bagage، monument historique، paysage، passeport، visa، billet de train، bateau ou avion. هادو كلهم عندهم علاقة بالسفر، تتسمى un champ lexical du voyage. Voyageur، agence de voyage، إذا بغيت نسافر تنشوف هادوك les agences، visiteur، touriste، سواح، destination، الوجهة. تيقول تمشي عند هاد les agences de voyage، تيقول لك فين هي الوجهة ديالك؟ Quelle est votre destination؟ يعني اش من دولة بغيتي تمشي، اش من مدينة بغيتي تمشي. Pays، دولة، دول، village، القرى، ville، مدن، intérieure ou côtière، île، جزر، mer، plage، montagne، كاع هادو ce sont des noms ou bien des mots ou bien des verbes qui appartiennent au champ du voyage. Donc هنا بيقولنا le champ lexical، ها المعنى ديالو، وعطاونا واحد المثال تاع le voyage. Donc هنا هادشي كله هو عنده علاقة باش ب le champ lexical du voyage. كاين l'hôtel، voiture، camping، autocar، bateau، et cetera. Endroit où on peut dormir، l'hôtel، appartement. فاش تنبغيو نمشيو شي مدينة ولا شي دولة خاصنا نقبطو l'hôtel إلا ما كناش تنعرفو شي حد، appartement، يعني نقدر واحد appartement نكريوها في شي bâtiment، l'auberge، club، chalet. Des verbes، voyager، découvrir، يعني كاين يقدر يكونو des verbes كيف قلنا، transport، type de voyage، et cetera. Donc des adjectifs، شنو هما les adjectifs اللي عندهم علاقة ب le voyage؟ Par exemple long، court، سفر طويل، طريق طويلة، يعني يلا تتكتشف واحد المكان. Court, beau, belle, joli, jolie, magnifique, etc. ننتقلو صفحة 99، نكملو على ال lexique. هنا نمشيو للفقرة je m'entraîne. Relie chaque type de voyage à ce qui lui correspond. بحيث يقول لك أصل بسهم كل كلمة أو جملة على اليسار، أشنو المقابل ديالها أو ماذا تعني من هذه الجمل على اليمين. Voyage d'affaires, voyage culturel, voyage touristique, voyage linguistique. Voilà, نقراو les quatre. Voilà, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Découvrir la culture du pays visité. اش بتكون هنا؟ Découvrir la culture du pays visité يعني voyage culturel. Participer à un congrès, une conférence، هذا سفر عمل، هو voyage d'affaires. بنمشي باش نشارك في واحد مؤتمر، voyage d'affaires. Voyage, améliorer une langue étrangère, français, anglais, espagnol، يعني عنده علاقة باللغة أو باللسانيات، voyage linguistique. Voyage, faire du tourisme, voyage touristique. ها هو. ننتقلو للتمرين السادس. Relie chaque monument au pays où il se trouve. يعني أي مأثر من هذه المآثر نربطوه بالدولة اللي هو موجود فيها. La tour Eiffel كاينة في la France, la tour Eiffel هي. La mosquée Hassan II، مسجد الحسن الثاني بالدار البيضاء، ها هو، يعني بالمغرب. Égypte, les pyramides، الأهرامات في مصر. Le Taj Mahal كاين في Inde، في الهند. La statue de la Liberté في les États-Unis. ننتقلوا l'étape je m'évalue, page 99, page يعني 99. Barre l'intrus dans chaque liste. شنو هي barre؟ كنشطب، barrer. الكلمة اللي داخلها تتسمى l'intrus، هما الدخيل، يعني ما تيتمش في نفس le champ، اللي ماشي في نفس الحقل. فهمنا؟ انا نشرحو وغادي يبان لينا كيفاش نجاوبو. Voyager يعني سفر، découvrir تنكتشف، explorer حتى هي تنكتشف، تقريبا متقاربين. Fabriquer تنصنع، traverser تنعبر، مثلا تنعبر واحد الواد بشي bateau، يعني داخله في السفر. Réserver يعني تنحجز واحد المكان ليا في واحد l'hôtel، تنقول لهم نهار الفلان فين، نهار 10 في الشهر ولا شي حاجه بغيت نجي، يعني باش نلقى خاوي باش نجي directement نمشي l'hôtel، يعني عنده علاقه ب l'hôtel. Partir يعني ذهب، مشى. شكون اللي كاين هنا دخيل على هاد الكلمات اللي ما متشابه؟ هو fabriquer، يعني ما عندنا ما نديرو بها. واش الا سافرنا بغينا نديرو fabrication مع الصناعه؟ ما عندنا ما حنايا تندورو تنتسارحو. B، نمشيو ل B. Hôtel معروف، billet يعني ورقة billet باش تنسافرو اولا باش. Appartement اش تكون هادي؟ شقة. Auberge راه معروف، تتسمى نزل، تتكون غادي في الجبال اولا في شي بلاصة تيقول لك auberge، يعني واحد النزل بحالو بحال l'hôtel. Club تا هو واحد النادي. شاليه نقدر نقول لكم بحال الكوخ، المهم تا هو عنده علاقة بالسكن. Pension des jeunes تا هو عنده علاقة بالسكن. Donc هادو اوتيل بالسكن، الا هادي ما عندهاش علاقة بالسكن، هادي ورقة. سكن سكن سكن، يعني هذا هو ال B. هذا تتسمى ال champ lexical نتاع السكن، نحتاجو ليه في ايام السفر. La question numéro 8. Complète les phrases avec le lexique du voyage. هذا c'est le lexique du voyage. Donc راه عرفتوا شنو الموضوع اللي جاب لينا، هو le champ lexical اللي جاب لنا le lexique. اليوم هذا الدرس تاع le lexique بيورينا qu'est-ce que ça veut dire un lexique thématique relatif au voyage. هذا هو الهدف من هذا الدرس كله. هو sud marocain. الكلمة الأولى agence de voyage، هذا جنوب المغرب، هادو agence de يعني الوكالة نتاع السفر اللي تتهتم، تتمشي عندها تت réserver ليك l'hôtel، ممكن تدي لك مجموعة من الأشياء اللي عندها علاقة بالسفر. croisière يعني واحد الرحلة تتكون بحرية. voyage هو السفر. linguistique يعني لسانية أو لغوية. visiter يعني زيارة. les photos صور. J'ai effectué un quoi؟ Un voyage en groupe dans le sud marocain. Par exemple, le sud marocain. ها هو voyage sud marocain. J'ai اش كاينه c'est تبعو j'ai، يعني خاصو يكون واحد le verbe au passé composé. شكون اللي كاين le verbe passé composé؟ Visiter. هيا j'ai visité la ville de Dakhla et pris plusieurs quoi؟ تناخد شحال من صور، plusieurs photos. ما يمكنش نقولو plusieurs linguistiques، اصلا خاصو يكون plusieurs، هذا كاين الجمع، اما فوتو اما agence de voyage. ما خديتش مجموعة الوكالات الأسفار، يعني des photos. C'est la a organisé notre voyage. شكون تينظم لينا الرحلات؟ L'agence de voyage. هي l'agence de voyage a organisé notre voyage. Ces jeunes mariés ont fait une quoi؟ Une, ما يمكنش نقولو ال sud marocain، agence de voyage، croisière، une croisière. Ils ont embarqué. يعني شنو؟ شراعو، جات من الشراع. Ils ont embarqué à bord d'un magnifique bateau. يعني جات من الشراع نتاع البواخر. Son frère a participé à un voyage pour améliorer son anglais. يعني باش يحسن ويجود اللغة ديالته دار واحد ال voyage، سفر اش يكون؟ Linguistique. كنا شفنا قبيله je m'entraîne تنظن voyage linguistique، يعني un voyage linguistique، تيهتم باللغة باللسانيات، يحسن اللسان ديالو الانجليزي. La question numéro 9. Construis deux phrases en utilisant des mots du champ lexical du mot voyage. قلتو أي حاجة، مثلا المؤسسة ديالتنا نظمت واحد الرحلة. Notre établissement ou bien école a organisé quoi؟ Un voyage au sud du Maroc, ou bien au sud marocain. هنا au sud marocain، إلى الجنوب المغربي، au sud marocain. Mon frère, par exemple, mon frère a réservé un hôtel, ou bien un chambre, un hôtel pour le mois d'août. يمكن لكم تقدوا مجموعة، هنا قالوا deux phrases وانتم اختاروا. مثلا هنا réservé بحكم تنتمي لهداك le champ، l'hôtel تنتمي le champ تاع voyage، organisé le champ de voyage, voyage champ sud marocain, etc.